Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ze RSO ebong ARSA, ei duiti songothon eksathe tader upor akromon korche, eta hocche Arakan Armyr dabi. Kintu muloto RSO hocche Bangladesher nirapottar jonno ekta songothon, jar maddhome ei RSO songothoner manucgulo ei Rohingya kemper bhitore Rohingyader sathe mile mile je ARSAr sodosso jara ase taderke dhore, taderke Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottú dua. Onorár muúntu házir óiyi bái. Aijja yó kessú Rohingyar update hoiyum buli acá gorir. Breaking news bái. Tóile incállah dui parle hotá hoó zaibo. Onorá cúndor gorí fúni faribá, Arkanor bútore Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyaindor duar aros, onorá dua goríba. Yián to lorai cúru óiye de kema nai, aijja foijjonto lorai solat asé. Tóile ere ekkán ar ekkán beca beci Mogor mediyattú agura gunda Mog din asé, Narendra mediyattú kessú hotá tuli de dahá zar. Te onoráre kessú hotá mojburan hoiyum buli acá gorí, lamba gorí bolla cesta no goijjum. Yián to Naypyidaw mazé bom foriyóre, bom zomin bíngi hoódde, íte atten siri felai hoódde, endilla kessú hóbor uri aiccé bái, iín onoráre hoiyum buli acá gorí. Tóile ar uggúa Bangladecor uggúa huzur sáb kessú olfo goríyore diye military hotá hoiyé, hotá gunore hár uggúa báiyainde guruttopurno diyore fúniba, fúnile buzí faribá ki hoitó saádde yián. Beci zorurot lage de héndilla hotá. Ín añára hoóidde no, añáráre murubbi ókkole deri dikká, onoráre hotá hín fúna foredde. Hotá buzí faijjó né? Ji ji, cúkuriya gorí, kessú faille nizor Rohingya zatir babote kessú hotá hoiyum buli acá gorí. Tóile añí foila cúrur mazé, yián to onorá eçé tainor fún asó, Morendra Media ttu leké dé, Morendra Narendra Media hoó dé, agura gunda Mog asé dé, Mogottú Moge leké dé. Hotá buzí faijjó né? Toi eçé Mondu Robaingor mazé 55, tainor mazé 52, 55. Toi maramari óiye de héçe ARSAr manúic de asé héndilla dú gonsong, eçé de asé hále sát hoil leker, hotá buzí faijjó né? Ín ekkán de haram, uá goru suda misa, fára misa hotá ya. Hotá buzí faijjó né? Ín ki goródde hoitó gele, toi manúic de asé héndilla só zon mori giyé goi, aró beca beci dairi háiye, Mog baki 12 zon moijjé de ín no tule. Ó ARSA moijjé hoiyóre baade drone nakarle maijjé buli hoiyóre ar Rohingya nafakor fuain hodún asé de hín, iyó de asé media dóuratte dahá za. Hotá buzí faijjó né? Tóile bazi ól bodol, tuáñra ziín hórkot goró, ziín niki hórkot dekór, ín koume dekér, koumor sukor mazé bazi zorgói tuáñra. Nam dóri hoó no zaibó, onorá ze háiyo, háiyen ókkol asó, ze niki beimani gorór, munafiki gorór, munafik daki de no, munafiki de beimani ziíne gorór, hátararé hoóidde ri. Hotá buzí faijjó né? Héndilla faltu búa hóbor ín no niyalaiyó. Eçé ARSAr honó uggúa manúic no more. Ezzone niki duizon duk faiyé hoódde hín zaga héçe no, hín ar zagar mazé héçe só sat añctho zagar maramari óiye. Hín honó, hín Mog bagi hoóidde no, Mog bagi adá dhíla mikká mena gai gurú dóri giyói. Hotá buzí faijjó né? Ín koumoré hétarar press ókkolore ki goródde? Mani ki diloré giya goijjé, dua endilla goijjé, endilla maijjé en goijjé. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla báiyain, onorá hár ek báiyain de Arkanor mazé báiyain ziín asé, beca beci gorom soler aijja foijjonto, onorá dua goríba, maramari kemmanor, fottí zaga zaga muda muda fight ókkol soler, héndilla 10 zoinna, 20 zoinna, 25 zoinna, héndilla gang ókkol fottí zaga zaga, héndilla ambush or mazé lagaiya hoódde, héndilla kessú hóbor aiyér báiyain. hóbor hoóiye, zendilla hoór héndilla hoóidde, aññí honó banai banai hoóidde no. Toi onora maramari goródde degór, fúnor, moródde degór. Tóile hár ek báiyainde onora dua goríba. Ar ze báiyainde fissá fori táikko, lagi táikko, átarare kessú hotá hoiyúm. Tuáñra ki sóiyi insán né niki gollot insán? Onorare kessú hotá buzái dibolla aññí incállah aiccí, hás gorí onorare buzái diyum buli acá gorí. Fólanaye goijjé héen goiyóre nam dóri hoilé mottor ehón tana tani hoijja fozzat mar hot tulatuli hín goríba de tolla nam dóri no hoóir, akolbon manúic óile onora buzí faribá. Te zodi akol zodi ekkán homot zodi gele, ze zikká hoibo hoók goi, aññí ar zonor gún no fúniyum, añár gún hoór tákiyum de, hoi zodi bafot zodi gele, onora no buzíba. Hotá buzí faijjó né? Tóile aññí faáñt yián eddúr faiyó báiyain, Mog bagiye war goródde hoçé ehón social media mazé. Ítarar page ore hámaká buz diya forotto. Hotá buzí faijjó né? Mariyóre ARSA r gáñthi tani beggún báñgi félaiye buli hoçé hoóidde no fare ítara ín. Ín ARSA r hoóidde no fare, no hoódde de hoódde. Bana ítara fúçe de edde more de ekkán hoódde Arkanor bútore. Cúkuriya gorí. Tóile báiyain, tuáñra attack goródde báiyain, ekkán hotá tuáñrare aññí hoiyúm lamattú zaiyóre, incállah onora fúni faribá. Ar beci guruttofurno hotá óilde, yián tó goto video mazé aññí tuáñrare fúnaibolla sailam, añárar bái Mistar Sodullah sábor clip lamattú faile, incállah aññí tuáñrare fúnaiyum. Agottú beca beci zorurotor mazé lagedde, eggúa Bangladecor añárar huzur sáb, añárar eggúa alem sábe kessú olfo gorí hotá hoiyé, 1 minit 50 sekend asé. Clip gánore onora fúno, video gánore fúno, fúnile ki hoitó saádde báiye, zodi buzí no faródde ói gele, aññí onorare faile incállah zeddúr fari eddúr buzái diyum. Assalamu alaikum warahmatullah. জরুরি একটা কথা, সেটা হচ্ছে অনেকে মনে করেন যে আরাকান যে আর্মি আছে, আরাকান আর্মি সন্ত্রাসী সংগঠন, যাদেরকে সরাসরি ভারত সাপোর্ট করছে, সেখানে তাদেরই একটা পোস্ট যে আরএসও এবং আরসা, এই দুইটি সংগঠন একসাথে তাদের উপর আক্রমণ করছে। এটা হচ্ছে আরাকান আর্মির দাবি, কিন্তু মূলত আরএসও হচ্ছে বাংলাদেশের নিরাপত্তার জন্য একটা সংগঠন, যার মাধ্যমে এই আরএসও সংগঠনের মানুষগুলো এই রোহিঙ্গা ক্যাম্পের ভিতরে রোহিঙ্গাদের সাথে মিলে মিলে যে আরসার সদস্য যারা আছে তাদেরকে ধরে, তাদেরকে বন্দি করে করে বাংলাদেশের জেলখানায় পাঠায়। এটা হচ্ছে আরএসও সংগঠনের কাজ। এরা কিন্তু মূলত ইসলামী দল না, এরা হচ্ছে বাংলাদেশ যে শান্তিরক্ষী বাহিনী আছে তাদের একটি সংগঠন, সন্ত্রাসী সংগঠন, অর্থাৎ ইসলামের বিরুদ্ধে কাজ করে এমন একটি সন্ত্রাসী সংগঠন। এই কারণে আরএসও এবং আরসা এই দুইটি সংগঠনকে কোনো সময় গুলিয়ে ফেলবেন না। এই বাংলাদেশে আবু আম্মার জুনুনি সহ বড় বড় মুফতি এবং আরসার শত শত সেনাবাহিনী যেখানে বাংলাদেশের জেলখানায় আবদ্ধ রয়েছে, সেখানে বাংলাদেশ কিভাবে এই আরসাকে সাহায্য করবে? আর আরএসও যারা আরসার সৈনিকদেরকে বাংলাদেশের কারাগারে নিক্ষেপ করে, তারা আবার একযোগে কিভাবে আরাকান আর্মির সাথে যুদ্ধ করবে? অর্থাৎ এক কথায় আরএসও এবং আরসা এই দুইটি একটি বিপরীতমুখী দুইটি দল। এই কারণে দুইটিকে একসাথে গুলিয়ে ফেলা যাবে না। Onora fúni faijjó báiyain, te bái báiye ki hoitó saidde, hár ekzone Bangla hotá buzó, buzí faijjó hon lage. No buzíle aññí báiye 2 minit hotá hoi diyé, ar mazé dui sair bar gola di furai félai. Onora ziín niki Mog bagiye ARSA de, Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoiyóre ziín niki nam fúra, ín honó ottór mazé tuáñra hín biccác no zaiyó. Toi añára honó gail didde no báiyain, añára to galali gorí no aiccó. Hotá zendilla tuli dórer héndilla hoóidde. Toi murubbi sábe, alem sábe zendilla hoór héndilla onora ze báiyainde no buzó de taralla hoóidde. Tóile ibáye hoitó saádde, murubbi sábe hoitó saádde, ziín niki ARSA asé hoódde híin hoódde Bangladecór hodún cánti bahinir bútoror gurúp manúic hoódde. Ar hétara héndilla Bangladecór kemfor mazé héndilla ARSAr sodosyo ókkol dóri dóri héndilla ze Háfez Ataullah só zedún niki manúic ókkol dóra diyé dóijje híin beggún étara goríyoré ziyólor mazé góla diyé héen hoódde. Mui báiyain hotá iínoré translate gorómodde mui nize hoómodde no. Héntu Bangladecóttu de feçáiye de BGB, yiánoré mui onorár moddé tuli dórom de. Tóile íba ye lastottu hoitó sádde tuáñra honó ottór mazé héndilla no buzíyo de ki, Arkanor mazé zaiyóre Mog bagir loi fight goríbo de, RSO hoó de híine honó ottór mazé no goríbo, hotá yián tuáñra yián dilot mazé no ainno en hoó de. Buzí faijjó né de onora? Murubbi sábe, alem sábe, bái, íbaye ziyán hoiyé yián onoráre barir mazé loi do. Sógoi ala buzí sógoi tará Bangladecór bái ende ki hoó de yián, onora yián tani logoi bái yián. Toi eçé honíkkare attack gorá no foré, honíkkare hoó no foré, Bangladecór bái endore ya híbare attack goró goi tuáñra. Íinore zindigit attack gorí no faribá, héçe tigi no faribá, no óile hé, endilla óile. Ó Rohingyar center sára asé de, íinore boli dibo, tuáñra añára íin añára hoi fari. Héçe center de tuáñra tiyó nai, ki goríba héçe? Ji, cúkuriya, alhamdulillah, onora eddur óile yián buzí faijjó. Toi Rohingyar hálot onora de bái ende gorór, de bái ende fúnor, onora de bái ende gorór, tuáñra deikkó hondilla de yián. Tóile ehón hotá hoó zaibo de, Rohingyar ziín niki social media mazé báta hoór lagi giyé goi, tuáñra de asé ekzonore ekzone attack goríbolla, ekzonore ekzone de asé aib niyala dibolla, tuáñra sóiyi bonibolla, ar ekzonore gollot bonibolla, ziín niki niyali giyé goi, tuáñrar babote hotá hoiyúm. Yiántu ekkán cúruttu bari gorí fúinno de, ne beredor mazé zibá niki zomin dingi asé uá, hé? Ítar héndilla bom fúitte de héçe, girá óite, añçu óite, matá óite, ziín asé ín beggún sira sira, adá sira beggún ehón hospitalor mazé bótti goijjé, ehón gór héçe bom fúçai diri, fúitte golla fúçai diri, noóile PDF fúçai, no honó zone fúçai. Fúçiyóre mori giyé no zargói, sóro óre mori zaito buli aró beci bála óito. Mora foredde, Mog hoó de ín, mora foredde, Borma hoó de ín, mora foredde, ítara añárar bafor din na, baf dadar din na ducmon, de moribo morok, añárattú cúkuriya zaga no foredde, morok en goiyóre, buijjó né? Onora fúni faijjó, bari gorí onorare hoiddo. Toi eçé dahái no fari né, ar kessú media mazé tuille, lou tou dahá zar, ite tuáñrare foto gom gorí no dahái. Fulaiyar foto kintu dagottu sai fariba. Tóile bái, añí ekkán hotá, yián óile bari eddur buzí faijjó, bari bari gorí hoi. Tóile ekkán hotá onorare hoibolla saidde, social media mazé ziíne niki hórkot goró. Tóile onorare nam no hoidde kiyólla hoór né, tuáñrar izzotolla. Nam, geram, hone hone goijjó, hone hone no goró, hone hone thiañ háiyo, hone hone thiañ loiyó, iín social media mazé beggún uçí aái zargói asté asté. Tuáñra de ze hórkot kútum goró, toi Háled sáb de, Burhán sábor ze sodon ókkol goró, Háfez Ataullah sábor ze sodon ókkol goró, tuáñra de amotto báta hoór lagi giyé de, zeilla hí maincór boin asó, ekkana gorí óre dine niki, yar age ARSA sam beraila, ehón ARSAre muhábbot gorór, ARSAr boin cóintore galali goródde, zetará asó tarare hoidde. Yar age tuáñra ARSAr fet furani daháila de, fet baijja fán goijjíla de, fetor mazé baijja mori fara de, furu de fán goijjíla de, online or mazé era de juan gorí haindila de, tuáñra kiyólla haindila de, niya fúnilo, zanilo. Hotá cúndor gorí fúinno, han golaiyó. Akolbor manúic óile hotá hoilé tuáñra ze manúicottú doud asé, manúic íbattú hámaká isa mas zodi hát dói di gele uñtaibó, yá yó tuáñrattú uñtaibó, añí honíkkare nam dóri no hoóir. Tóile ze goijjó, ze háiyo, háiyo diyan tuáñr gollot. No? Tóile kiyólla gollot de añí tuáñrare buzái di. Yar age tuáñra báta háila de, ARSAr ham gorí gorí óre thiañ loi loi óre mace mace, mace mace añí ARSAr ham gorí buli hoói thiañ loi loi háila de, manúic íne yá ARSAr ulta golla hoó. Ó bái, hone hone thiañ loiyó, hone hone mace mace hodún hodún thiañ háiyo, ín eçé serang aigiyé goi. Onoráre hoitó saidde, tuáñra te bicí, Háfez Ataullah sábor fuain fuain ziín asé, híinoré de tuáñra de beca beci lam tam goródde ziín asó, onoráre hoitó saidde. Tuáñra yar age, tuáñrar de tomade ya zimmadarittú honíkkare zodi, ze honó uggwá maincóre zodi, añáre zodi zimmadarittú lama diyé mottor, añí hoitó saidde, ehón Arkanor bútore tonzim ziín asé, ín ezzonó gom no, ín bála manúic no, ítarar fisari tuáñra ham no goijjó, ítarare thiañ foicá no diyó, Háfez Ataullah sáb dóra hoi giyé goi, ítara thiañ mari loi táibo, hín dilla maincé webe gorór hétara hoódde. Tuáñra de mase mase tiañ beton háila de, tuáñra mase mase beton háila de, toi yá kiyólla Háfez Ataullah sábor manúic kiyólla hóraf óiye? Háfez Ataullah sáb kiyólla Yazid ókkolor foti boni giyói? Tuáñra ze maincé beton háiyo, cúk ói zagói, nizam ói zagói. Tuáñra yar age ham goijjíla de, tiañlla ham goijjíla de, tuáñra Arkanor muhábbotolla ham goijjíla de noó to. Tuáñra ailla táikka fán, zine niki muzu táikka fán, beton loile háila, híinore hoóidde. Ói tuáñrare nam garam, bafor nam, Hamfarar, Horiyar, Honnúa, Ken, Rangane, Alane, ín bekkún neeli aigiyói. Toi tuáñrare izzotolla bóli ore tuáñrar nam garam dóra no za. Saudi Arob ot zeçé óibo, nam uçí aigiyói. Meherbani gorí ar ekkana kuñr bala gorí fán théng dhuli ore no motiyó na. Tuáñra no goittó, goríbolla zodi no goittó, sóol zodi óileyo, Allar hókum zendilla asé, Arkanor bútore mujahid soli zaibói, tuáñra soport goilleyo soli zaibói. Hotá buzí né? Tuáñra no gorór bóli ki Arkanor mazé ki fight no goródde né, lorai no goródde né? Arkan Rohingya Salvation Army mujahid ókkol dái óiye de né Arkanot eri? No dáibo. Kintu tuáñra hala holom, síyai holom loi mari ore, sáda kagosor mazé ekkoré tuli félor din tuáñra, tuáñra no zano. Buijjó né? Ar ekzonor hotá loi, ar ekzonor giya loi, natto fainna asé fán gúri gúri nasó de zetará asó tiañ háiyore, tuáñra zettór mazé iya, zettór mazé lain firi giyé, mottor zettór mazé tiañ lon no fai de dekór mottor, iya beggún hóraf ói giyé goi. Hálitta burhainna, hálitta burhainna, hálitta burhainna, hóraf ói giyé goi. No? Hóraf ói giyé goi, iya kiya? Tuáñrattú rasta boni giyé goi, tuáñra bata hái faijjó yala. Noóile tuáñra ulda kiyólla hoó táikko, tuáñra cúza kiyólla no hoó. Há? Tuáñra ulda kiyólla hoó táikko, tuáñra zine mase mase beton loile súrai súrai háile, Arkanor ham gorór buli hoi, 2000, 2500, 1500, 1200 táile eilla háile, añí hoçé mani gela. Tuáñrar bútore, tuáñrar bútore, tuáñrar bútore Islami asé né, tuáñrar bútore dórmo asé né, yián nizore nize forok goró goi. Há? Yá zettót Háfez Ataullah sáb bóli giyé mottor, yá íba hodi ói giyói, hodir hotá hono fúnodde. Ó, tuáñrar hotá fúnte niki? Íbar hotá no fúni, tuáñrar hotá fúnte né? Há? Córma foribo to. Háiyo de híin ekká sáf sutura gorí háiyo no né. Beci feres feres tiañ ókkol háiyo no né. Kom tiañ háile háiyo gorí. Tóile bosór tiañ háiyor bade yar mottor lasóttu tiañ no for mottor golla hítara hóraf óiye. Tóile etodin tuáñra goijjó tiañ diyo din tuáñra añára koumottu tiañ loiyóre tiañ goijjó din tuáñra háibolla goijjó de no niki? Añára icu banai felaiyum, fattarazi goródde gele. Añára híinore icu banai felaiyum. Sóoro gore izzot táke, zar izzot loiyóre, te zar zar zagar mazé te cúndor gorí aram ói gúm zagói. Mojbur no goijjó, meherbani gorí. Tuáñra yar age zetará zetará beton háila, 5000, 2000, 3000 zetará beton háila, ya betonottú tiañ beton no fórar, ya híin hotá niyalai dór din añára hoi fari. Tuáñra ki goittó sódde, ki buzáito sódde, ki hoitó sódde. Te étalla baf báiyain, maa bóinain, social media mazé zeto goríba goró goi, 8 bosór, 9 bosór fán tuáñra sairó dhákottú miliyóre, Bangladecor sorkar loi uddá miliyóre, Arakan Rohingya Salvation Army re hótom goríbolla saáila tuáñra. Te Allaye zodi, Allattú zodi hótom goríbolla zodi dilor mazé demagot no táke zodi óile, tuáñra hodún fes ókkole ín goríyore Arakan Rohingya Salvation Army zodi hótom gorí faribá? Ar tuáñra hoitó sódde ki Háfez Ataullah sábe hotá lama dile añára maniyum. Ya hotá lama dile ya hodi, hodi banai de félai fare. Ya general hoótto, ya hodi hoótto, yar age tiañ hái faijjila de ya general hoila, Amir sáb, muhtarom sáb ken hoila. Te ya golla hodi sáb hon, buzón né? Kessú matár mazé asé de híinore bála gorí, brain ore wash gorí félai goi. Tuáñrar hálot dahá zadde, tuáñrar tiañlla fikir, tiañlla dourot diya, sábot zaibo Allah diya. Insane bát háde, insane kér háiyore borbuc goré de no to. Hotá buzí faijjó né? Héngala goró, bosór tiya zindigi bór háiyore, ya ekkana goríyore, aramottú gunari gorór kalla héng gorí buzó diya cúru goijjó. Meherbani gorí híin no goríyore, Allar waste ki goró tuáñra? Ódde bálar hókum gora, burattú lukiye Arkanor bútore nizor jan, mal, nizor maa boinor bodola loibolla, añárar mosjid madrasar bodola loibolla tíyai zagói, córo gore izzot táke. Tuáñra noóile fotó maijjé gorí saf saf ói zaiba goi. Kessú gorí no faribá de tuáñra. Honó kessú gorí no fare, tuáñra zeto galali goríba goró goi, zeto attack goríba goró goi, tuáñra honódin honó ottór mazé ki gorí no fariba? Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibá aró homikká barer de, barer de. Tuáñra goró no zari aró baribó de. Toi tuáñra nize hoó de ki añárar bisar, añárar zeén goríbar héen gorí bisar gorá foribó. Tuáñra ya ontú bisar sór, ontú dase, fólana iye maijjé, Rohingyar aam group dase giya, hélle añárar dase group dase, aam manúic ókkol maijjé héen gorí ore ki dor? Group e group e galali gorór. Insán bana tuáñra niki akol demak tuáñrattú asé de niki? Ar maincóttu akol nái niki? Ar maincór demak asé niki? Faní goli dekí de niki? Buzí faijjó né? Gom ói zagói báiyain, gom ói zaite tiya no lage. Mojbur no goijjó báiyain, tuáñra mojbur no goijjó. Serang habos uán asé, hone hone báta háiyo, hone hone tiya háiyo, hone hone tiya no lo. Iín yala uçí niyeli aái zaibo asté asté. Sur goittó gele, dóra hái gele goi no honile, eçe hoói dibo né, ekzonore beci baijjat dóito gele, fólana fólana accíl, fólana fólana, ezone to tiya háiye, endilla hoói bele. Yá yó tuáñra zodi mojbur goró dóito gele, endilla tuáñra háiyo de, endilla maincé hoói dibo. Buijjó né? Hone hone háiyo, hone hone boiçá boiçá tolob háiyo, hí hoói aiccó. Añí háiyi né, añí yá gorí no fari, hoói aiccó. Izzot táke hoói de, izzot táke zodi tuáñra zodi nizam no dóri gele, tuáñrare mojburan ankorib tuáñrare social media mazé forisoy gorí diyum añára. Añára honikkalle attack gorí dino, tuáñra goró de attack. Tuáñra hoói sar de ki, yala Háfez Ataullah dóra aigiyói, añárattú honikkáre mana no forer, añárar hotá motin sola foribó, héen goiyóre din niki social media mazé abas ókkol tulor. Iín tuáñrar gún beci beci gollot iín. Buzá beci, an buzá tuáñrar gún. Meherbani gorí héilla no goijjó, Allar waste. Gom ói zagói, gom ói zaite tiya no lage. Fúni faijjó, yián to kata añí bari gorí ore kessú hotá táki goi, yián last part ot ói giyé, cúrut part ot fúno accíl. Tóile yián to añárar Mistar Sodullah bái. Añáttu tulte gom lage de, iín kiyólla hoóde hókkor maa boinor bodola loibolla hoóde digile, hotá iín ore fúni fúni táite mone hoó de. Buijjó né? Tóile añí kessú hotáre onorar moto share gorí di, onora fúni só, fúni saile onora buzí fariba. Buijjó né? Te ki hoitam, bái, ende hoóde hínore kom to lagibo, online gorí diba. Lagile ekkán gorí fúni só, 2-4 minit aní kase. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Azkor conference fura ela ta uggwá video dibolla somodde tani loiye, onora buzí no fariba, hotá clear gorí hísabe diya no ta. Yai onora buzí no farde noile hotá tani loibolla kucíc goriba. Toi conference ó hás gorí uggwá highest level or conference duniyar maze. Toi añára Rohingya sairjone hotá hoi de, special óilde duniyar maze highest level or stage, zere niki duniyar maze president ókkol, minister ókkol aiyóre, ekkán dec gurare represent gorí dilla ekkán zagar maze Rohingyar history ma first time añára sairjon Rohingya hotá hoibolla mouka fai. Toi conference ibattún añára ki ki acá gorit farim, ki ki acá gorit no farim hoódde, iyanor related yar age video bana giye conference or age, onorattu abar saite mone hoódde óile onora añár page or maze, goillor saite fariba Facebook page or maze. Toi ehón conference ibar maze añára ki ki hotá hoiye, hondilla gorí hoiye de, iyanor babote onorare kessú share goríbolla somor. Toi hás gorí añárar message ín beci coordinated message accíl. Añára sairjon speaker de tará accílam, añára message ín coordinate goijjí, añára fúañti mocuwara gorí ore giya goijjí, hone honnanore prioritize gorim, yar fore hone honnanore prioritize gorim diyan baade beggúnore ki hoiyum hotá. Illa añára coordinate gorí ore goijjí de hísafe, añárar hotágan impactful óiye, añára coordinate gorí ore giya goijjí hísafe. Toi ar añí nize ki hoiyum hoile hotá, conference ibar maze, foila cúruttu óilde añí Barmar maze zun niki añárar dhoilla oinno koum ókkole zulum hádde asé, ódde military ttu 2021 or lota. Toi yar age lota ódde hát din loi asé, ítara beggúnore ekkán message diya giye, yián óilde, tuáñrare, ki hoó, tuáñrare añára folai no folai, tuáñra duk din añára buzit farir. Karon añára yó duk in faidde bout deri ór. Toi tuáñra loi añára loi fúañti ham gorí, Barmar maze cánti anibolla buli ore, Barmar maze insaf anibolla buli ore, híndilla ki ítarare ekkán foila cúruttu message diya giye. Tarfore aiyóre hotá hoó giye de yián óilde, duniyar leader ókkolore ar UN ore. Ar Rohingya genocide háidde yián duniyai zani faijje de ehón 8 bosór loti ói giyói, 8 bosór bec ói giyói. Aijjó Rohingyalla insaf hoçé, Rohingyar bisar hoçé, hotá yiánore dobos gorí, strong gorí hotá yián question iba gorá giyé. Tarfor aiyóre óilde Mog bagiye añárare ehón zulum ókkol gorédde, inore yó bála gorí highlight gorá giyé. Ki ki gorér maincóre hoilla hoilla hodún giya goitté de, foto tóri tóri ore evidence sóho ítarare dahá diya giyé. Yá bade arekkán interesting ciz gorá giyé de yián óilde ki hoilé, Mog bagi ókkole ehón ítara dalal ókkol estemal gorí gorí ore, duniyaire fol banaibólla saádde, yiáno hotá ítara cúndor gorí buzái diya giyé. So that héndilla honó uggwá Mog bagir dalal ókkol zaiyóre ítarare lifoinna diyo saádde óile, ítara ottá, ítara dalal diyan, ítara ottá hotá yián buzái diya giyé cúndor gorí ore. Tarfore hotá hoó giyé de yián ki hoilé, Mog bagire zodi ki ítara legitimacy de óile, Mog bagire zodi ki ítara support goré de óile, Bormattú Rohingya hoó de yiánore furai félaibolla ekkán license de ítarare, endilla uggwá hoiyóre hotá hoó giyé. Toi yar fore hotá hoó giyé de yián óilde Rohingyare maribor ki diya foribó? Maribor right diya foribó, self determination diba hoó. Nizor jan basaibólla nize maron hoó de ibare self determination. Maribólla, yá bade Arkanor mazé ki ólla ar international protection ólla. Yián hoó giyé, yar fore aiyér hotá yián hoó giyé yián óilde education ólla buli ore, hás gorí higher education ólla buli ore. Yián añár example diyóre hoiyóm. Endilla Bangladecor mazé Rohingya maiyafuain ókkol fonná fori fare de endilla zaga asé, morotfuain kiyólla forit no fare. Ar endilla ekkán university ye morotfuaindóre scholarship de de óile, hono yián ekkán bodda hotá no, ekkán university lla buli ore. Ar ekkán decor mazé ek bosóre duwa tin oddúr fuain loi zargói hoilé Rohingya fuain fonná foribolla no dó saibo ar. Cúndor gorí hotá yián buzái diya giyé ítarare. Yar fore arekkán hotá highlight gorá giyé de ítarare yián ki hoilé, ehón Rohingya ókkolore añára zete bisar gorí dibolla ham gorér duniyaiye. E time mazé, time yiánor mazé Rohingya ókkole hoctho fadde, yiánore yó protect gorá foribó, yiánore yó protection diya foribó hámaka. Yián example diya giyé de hondilla gorí hoilé, zen niki Malaysiar mazé 4700 Rohingya asé añárar entún. Kiyór mazé ítara detention center or mazé. Oinno detention or baire kúla asé de, detention or bútore gún. Detention or bútore mazé 4700 manúic asé Malaysiar mazé. Ar Indonesiar mazé zedún hoctho fadde asé, ítarar loi hoó giyé, bade Indiar mazé, zetará niki endilla detention or mazé diyór bútore asé, tarfor even hudunore Bormar mazé fathai diye abar, doriyattú bañi diyóre fathai diye, hodún onora fúinno de yá homot diya. Íno hoó giyé beggúnore. Toi ehón ín abar beggúnore summary gorí ore, conclude gorí ore, so that ítarattú monot uçé yián hoó giyé, last tu abicor mazé uggwá slogan di aiccó. Añára Rohingya style or uggwá slogan di aiccó, zen niki añárar hotár mazé direct translate gorí saidde óile hoi diyan ore, mani Arkan zindabad, Rohang zindabad, en hoiyóre uggwá slogan diyóre Rohingya style di aiccó diya. Toi ar main important hotá yián asé yián óilde, ehón añí hotá ziín hoiyí de ín ki añáre hone lekí diyé, naki ín hone cíñai diyé, añí ín keéngorí goijjí de? Yián óilde ekkán question. Toi question yiánor answer óilde, honikka lekí diyé de no, honikka cíñai diyé de no, yián óilde, añí yar age, conference or age ekkán link share goijjílam social media r mazé. Yar bade ar bout maincór loi ore interview gorí ore hotá hoó giyé. Link ar interview duní milai ore 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé. 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé de ín beggúnore analyze gorí ore, ín beggúnore articulate gorí ore speech yián ready gorá giyé de. Mani ín añí hoi de no. Ín 800 manúic onora zetará suggestion diye onora hoit faro. Onora hoiyó de ín beggún. Toi ere añí collect gorí luwar mazé hoilla gorí priority diye hoilé bec maincé ziyán hoitó sar yiánore golaiye, bec maincé ziyán hoitó sar yiánore golaiye. Etolla añárar hotá ibá beci raw óiye. Mani ki hoó diplomatic oinno añárar maincé giya gorí de nola mani diplomatic no, añárar bóle beci raw direct. Ki hoó ere hono diplomacy nai. Ete goronno mari, Rohingya mara mari de cúndor. Toi cúkuriya ar onorar dua borhote on time cúndor gorí message beggún deliver gorí faijjí. Toi incállah ehón ekkán añára outcome document olla wait gorí, kintu ítara respond ki aiyé yián saibolla onorar loi share gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barakatuhu, ji, ji, añárar mastor Muhammad Sadullah sahab. Háli azara hoto kona basibolla cesta goijjó. Buzi faijjó no bái? Ere zin niki agor puran azara haba hoó, ítara giri fele de manúic. Ítara no saba. Zin hodún furana tonzim asé, tuáñra to hono mone goré. Kintu kena basibolla songli kongli di. Añára to bála gorí nale goré de ere bútore, añárar uggwá student bái, añárar uggwá mastor bái. Cúkuriya gorí Allah taala tuáñrar hayat ar sehetor mazé Allah taala borkot douk. Muúmikká aró héndilla sinare eri di nizor koumolla abas di faribólla Allah taala toufik nosib gorouk. Hár ek bái ende bái ibare support goriba, ar ibar page ore tuáñra follow goriba. Ze zento faro hénto ibare hotare tuli doriba. Añár torfóttu onurodh yián, báiyore muúmikká engori uormikká théli do. Cúkuriya zanai bái, añí hotá lamba ói zargói. Toi Allaye añára onora beggúnore nizor hókor bodola loibolla, hók sinibolla, propaganda no goríbolla, online or mazé ekzonore ekzone galagali, ekzonore ekzone beyadobi gorattú Allah taala basai rakók. mojbur no goijjó bái, tuáñrar zoriya añárattú hotá sorgi zagói, tuáñra zodi limitor koros gorí gelo dóri gele. Toi bec komaile maa boin maf gorí diyo, Allar waste. Ar fúniya, buziya, hóbor doiya, loiya, onora fúniyaré zodi gom laiggé dé ói gele, ar uggwá báiyore foóñsai dibolla cesta goriba. Share tiyar goró hoódde iín aif hotá báiyain. Share goitté óile mosjid buzíte giyé añára iín tiya hamaibolla share goitté óile daro. Koume buzíbolla share goitté óile añára. Buzí faijjó buli acá gorí, bec komaile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.